Dyma ni, dwi ar ffarm Alwyn Village heddiw, Pen y Gelli, wrth ymyl Gaernarfon sy'n un o'n ffermydd ffocws ni. A prosiect mae Alwyn yn wneud ydy trosi'r ffarm o system pori set stocking i rotational grazing. Mae ddiwrnod mesur yma heddiw. Fel y gwelwch chi, mae yna ddefaid yn y cae yma lle dwi rwan a maen nhw wedi dod o'r cae y tu nôl i hwn. Mae hwn yn rhan o brosiect mae Alwyn wedi bod efo diddordeb nhw ers rhai blynyddoedd ar ôl o ymweld â Seland Newydd, a wedyn mae wedi bod yn gweithio hefo James Daniel o Precision Grazing a Cyswllt Ffermio i roed y prosiect yma ar waith. Mae yna 24 o flocio 1 hectar wedi rhannu efo ffens drydanol. Rai ohonyn nhw yn barhaol ar eraill bosib i tynnu. Wedyn y gobaith ydy wrth newid i'r system yma bydd Alwyn yn gallu cadw 100 yn ychwanegol o ddefed ar yr un mesur o dir drwy gynyddu baint o borfa mae o'n ei dyfu a hefyd baint o borfa mae o'n ei ddefnyddio. Mae gwaith ymchwil yn danos fel arfer bod system fel hyn yn golygu bod y ffarmwr yn gallu defnyddio hyd at 2.3 tunnell yr hectar yn ychwanegol o borfa o'i gymharu â system set stocio. Felly, gwyn i weld sydd wedi mynd. Mae y system wedi gosod wan ys dechrau mis Mai, wedyn dyddiau cynnar ydy, ond mae Alwyn wedi siomi ar yr ochr ora faint o borfa sy'n cael ei dymu. A hefyd, wrth gwrs, mae wedi bod yn dymor hynod dyfgar yma ochr y Gaernarfon efo'r holl llaw 'da ni 'di gael.